Khristawui mingli salam khami eina ngasoda TBC Checkon wui mathun sāda yangda khalei viewers saikorali ringkaphā salam chiphundalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li ngasunngaiakha channel hili follow sāmilu. Kala azingli mida khalei link hili zangda follow sāmilu. Ithumna ning wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphang hi nganārumshitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Kumthar hiwui khare Sunday khokharumli rāzangkahai nathum saikorali ringkaphā salam sādalei. Kala online li ngarumchingda khaleiya shitkasang ngasotnaobing saikoralila ngarai kacha ringkaphā salam sādalei. Arui ngathor, aja zimiksho hiya arui pung eina haophoklaga ithum kumhaowui fasting kakhum eina Varivarali seihā sākakhui zimiksho akha sārada phaishok kahai atamnei. Ithum saikora fasting zangsersei, laga Varivarāwui mangāli sokhami shānkhui ngarumsei kaji hi rimeikapta hāngngai. Ina leishilāk eina ot sāngarumda khalei iwui Board of Deacons, kala departments bingwui kathānabing, executive bing, women wuila pai, youth wuila pai, kala subcommittee kayākha leida khalei saikorali ningshilākho. 2024 chingri eina ithum akha eina akha cooperation mingaroklaga ot kasā mangā eina zingkum paihaira, ara 2025 zatphokluira. Da zatvākida khalei hilila ithum mataimeida akhana akhali katom ngaroklaga leishilāk eina ithum ot sāngarumluishitsei. Varivarana nali ili otram ngathakhavai khami atam hi shilāka. Tharan kānthuini khala matheimanei. Aja nana pamda khaleinei, akhama mi khangatei akha rāhaora, na apam khangateili vāhaora, na otpam khangateili nganingsāra. Varivarana ithumli ot sāngarumkhavai atam khami kaji hi singtheilāk eina singlaga, khokkha yangsālaga otram ngathāvāluishitsei 2025 hili kaji hi rimeikapta chi ningkashi khami eina ngasoda akshida chi hāngshok khangai kasānei. Arui ngathorva, who is your giant in the coming year? Rārāda khalei kum hili nali ngasungki kajipa chi khipākhala kaji maramli pheingarumngai jino. Rārāda khalei kum hili nawui mangāli nganinglaga pangshap leilāk eina nali ngamukida khaleipa chi, nali ngasungkida khaleipa chi khipā marao do, chi khipā do kaji hi ithum arui ngathor pheingarumsei. Ithum saikora mirinli giant ngavāser. Nawui mirinli hapmeikap kaja nana, ya, hipa chang hiya, i khalattawui pangshap eina mangasungrarmana wo, i hipa chang hili i mangamararmana wo kaji ngavāserdei. Nawui phasāwui kakazā ngasāsāpai. Nawui phasāli kazāt kakā china, ya, chakum ngamarashung i mayuirarthu. Achikum 2025 lila i, iwui phasāwui kakhanang kakazā hili ngamavāluiki kaji yang kajiwui ning kakharik, ning kachot leisāpai kho. Kachikathāwui vanga, shimkhurwui problem, preigahar makhamashit, chinaongarā makhamashit, hina problem sā, nawui giant sāsāpai. Laga ya, achikumla i gahar ini hithāda zatvāluila, i preiva ini hithāda zatvāluila, ya, mazatvākhangai da phaningsāpai kho. Khi do nawui achikum 2025 khare Sunday atam hitharan nana face sākida khalei giant nana kathei kho, ishingra. I pastor i mathei, pastor iwui giant ngatei, iwuila lei. Pastor iwui giant ina ngasungvākida khalei, ina ngamavākida khalei iwui problem ina thei. Nawui giant, nashi shimkhurwui giant nana thei kho. Iwui mirinli, nawui mirinli, nali ngasungkida khaleiya problem mangāli rānganingngaira. Na kathāda ngasungra do, kathāda ngamara do kaji maramli ithum pheingarumpai sāsei. Chi nawui ningli haimisālu. Ina khararchan chamlāk kahai khararchan Sunday kajida shāching kaji, Sunday school naoshinaobingna tamching kaji, nganāching kaji khararchan hāngra. Naongarābingla yangrāsālu hili, naoshinaobingla yangrāsālu. Ina khararchan akha hāngga. Atam akhali David kaho, yao kahoma, a shepherd boy akha leisai. David, awui aming David hoi. Thangkha ana awui yaobingli homda leilakha, ashāvāna pao akha rāi jidei. David, shimli unglu, laga nashāmei ngarāli tiffin khuivāmilu. Nashāmei ngarāli zat phungvāmilu da ashāvā Jesse na rāhoi. Ashāmei ngarā hi khi sādo? Ashāmei ngarā hi Israelwui raimina, shipaina. Nang? Chieina shipai athumva raipamli pamdalei, amangarābing chi, David hiya yao kahomana. Ava yao hom avāli ngasolaga. Ana paishonao. Yao homlaga avāvali ngasola pamlaga, cho nashāmei ngarā chi, raipamli zatda chothaira. Chieina na tiffin khuivāmilu athumli kashakazā phungvāmilu jihaoda, awui yaobing chi tot tot nothailaga, ashāvāna tiffin shaksāmikahai chi khuilaga, amangarābingli, ameiva ngarābingli, kashakazā shimwui eina phungvāmikhavai zathaowa jidalei. Laga Davidna zatmamanlaga, apam raipam chi vākashung atam tharanli, Davidna akhon akha shai jidalei. Chiya mi kahaka giant Goliath Palestine wui raimi akhana vaoda khalei kaitaranglaga, chithāda Bible chi pākha, kaitaranglaga vaoda khalei chi shālaga, David kateowa naoshinao hi ning maringphālākthuwa. Khiwuivang maringphā do? Goliathna, Davidna kala Israelnaobingna khokharuma Varivara chili manushisai jidalei. Manushisai jimo. Israelnaobingna khokharuma Varivara, David ana khokharuma Varivara chili Goliath, pagans, Palestine naobing, mavareshi, Varivarali makatheiya. A china, David ana khokharuma Varivara chili manushingnaoda, hāngnao sāhaoda, Davidna malung vāthaowa jidalei. Tiffin khuivāmira. Zat phungzatda mina, laga malung vāthaowa jidalei. Laga khararchan chi, pāda maman azingli, pāda maman, pāda maman chieina, Israelwui raimibing, chiya Davidwui amangarābing hi, Palestine wui giant Goliath china khavao khon chi shālaga, ngachee rangrang eina nganingpamsai jidalei. Khikhon khamashokla ngachee rangrang eina leisai jiko. Khiwuivang do, Goliathwui mangāli Israel raimibing hiya khaonao kathā ngasāthuihaowa jidalei, khaonao, grasshopper nao kathā ngasāthuihaowa jidalei. Tiny sālāk kahai. Mipā chi kahak. Awui kahak chang kai. Goliath hi 9 feet tall. Ithumli 9 feet kaji maleisang. 9 feet chui jiko. 125 pound. Kathāda khotchokni kalam theithura. Awui kharit hi. Ana ngavaida khalei phon hi 57 kilo ni jidalei. Sāmpek akhali chungmei se. Ana ngavaida khalei coat chiya. Chieina Goliathna kasir kazamda Israelnaobingli yang eina challenge sālaga, kaitaranglaga, ngashimshida Varivara chili ngashimshilaga, vaopam kasā chi theilaga, David naoshinao yaokahomapā china ning maringphālākthuwa kala malung vātlāk haowa. Awui ningli, iwui Varivara chiakha pangshap khaleiya Varivara chili hithāda ngashimshipaila kajiwui ning maringkaphā leihaowa jidalei. Chieina Davidna ngarokho eina khi hāng do? Davidna Saul awungawali vālaga, ithumli manushida khalei, ithumwui Varivarali manushida khalei, kasirda khaleiya Goliath hili ina ngamukei da vāhāng. Khararchan chi pākha, chieina kathā, amangarābing china, "Hey, David, makhayokmala, nana khi theida raiwui maramli? Kasai kapam, kasai kapam, kasai kapamlu. Nava paomeida, raiwui maramli na khi da, raiwui maramli ithumna kathei da. Nana raiwui maramli khi theiki da. Nava yaokahommanao da. Shimli wang. You are just a shepherd boy. Nana khi theiki da raiwui maramli," jidalei ji. Kha David naoshinaopā china yaokahomma David china hānglui, hānglui, hānglui chieina Bible chi kapā atam tharanli awui request chi Saul awungana mihaowa jidalei. Ha? Hila ngarokho kahai akha dala. Saul awungana, "Okay, David, ngamupaira cho. Nana khi sāngaikhala, ngamupaira Goliath chili." Raimi chiakha Saulna thānla nganingda khaleina da. Kha ngacheeda masālengla pamda khaleina da. Kha kateowa yaokahommanao china, ina ngamukei chi chi, amangarāna manushi sālala awunga Saul china yanglaga, David cho, David, ngamulu, jihaowa jidalei. David yaokahomapā hina Saulli kahāng chi Saulna mayāhaoda ara Saulna option akha mi jidalei. "Okay, mayai, nana ngamupaira, Goliathli ngasungpaira. Kha nawui sāri, yaokahomawui sārinao hinava ali mangasungrar mara, chiwuivang eina rālu. Iwui rai sāri hi sang, laga iwui rai sāri." Atam chitharanva thikhom mari eina khokkhui sangsālomda, sāhui shat sātok kahai, malāna kapla makazanga thuikhom sangda leira, breastplate sangda leira, shanei raneida leira. Chi shaksāmira da. Saul awungana Davidli shaksāmi chieina manganingkāra tui chidai, ritnai da. Laisāri chi ritnai da. Ha? Manganingra, mangathira tui chidai. Chieina ana request sāda. Awunga, please, i hi sangla i manganingra thura. Chieina ili hi masangla ngamangasakmilu, request sāi jidai. Saul awungana mayāhaowa jiko. Chieina mayā khaleoda David, yaokahoma Davidna khi sādo? Awui first step, ana River of Elah kaho, Elah kaho kong chili phei kārzanglaga, ana ngalunggui zangkhui jidai, zangshapkhui jidai. Ngalunggui kayākha zangshapkhui do? Ngalunggui kayākha do? Six. One. Pamshum. Sunday school ojābingli kharao. Goliathli ngamakhavai Davidna ngalunggui kayākha zangshapkhui khala? Five. Joshua, very good. Ngalunggui shairong theira, ngalunggui phangā kongwui chieina zangshapkhui jidai. Yang, River of Elah kaho apam, konghāng apam chili zanglaga zangshapkhui jiko. Laga kathādo, shairong theira phangā, smooth stones jida lei Bible chili yang. Chi zangshapkhuilaga ana kakhane step, first step, shairong theira vākhui. Second step, ana tui akha hānga jiko, nganālu ina chi pākei. 1 Samuel 17:45, athang, naongalāva shini amina tharzari eina pāmihaira, aruila ina pāmikei. You come against me with sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord God Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defied. Nana raikhai, kazei, kala zeisinao singlaga rai. Kha iva nana kakasira, saikorawui Proho, kala Israelwui Varewui ming singda ina nali kharāna. Ina nali aja ngasungki kaji hi, iwui pangshap eina sāra machimana. Shairong theira phangānao eina sāra machimana. Kha ina nali, nana manuikashiyapa, nana kakasira, Varivara, awui ming eina ina nali aja ngasungra, jidai. Goliathna ha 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 da manun leilapaina, movie yangakha. Manuishi kaphu china, movie yangakha. Goliath mi chili kanao, naoshinao kateonao, shairongnao singlaga shokmaning chieina manuishi da leina. Ishi ngarā nganālu ina hāngkei. Khararchan hi ningli haida leilakha, Davidwui ama ngarābing chiya Israel raimibingwui vanga, athumna ngacheemeikap kaji kahaka giant problem, raipam chili hakmeikap kaji giant problem chi khi ngasāhao khala jiakha, Palestinewui raimi Goliath chi ngasāthuihaowa jidai. Pheikar makhuirarthui jidai. Raimi tarākha nganingda lei kha Goliath china mangāli nganinghaoda, ali masāthada kha khanukli khalei kateowa athumwui size bing chili mangasungpaithui jidai. Amei makhuipaithui jidai. Mahaophokpaithui jidai rai chi. Chieina fukham kahai nganingkham kahai chi khipādo, Goliath ni jimo. Aja nawui shimkhurli Goliath akhana ngarānganingkham eina financial problem jihaosei. Pheisāwui problem china rānganingkhamhaoda, na mangāshong New Year hi mazatvāpaithu kaji kathāla sai. Ngaraichai. Chieina Israelnaobingwui vanga, kala Davidwui ama ngarābingwui vanga, amei makhuipaithui jidai, mangā makhuipaithui jidai. Goliathli masāthatrang kahai nangda. Nganingkham, nganingkhap haoda, shungkhap haowa jidai, mazatpaithui jidai. Athumna wukkhanangmeikapta athum mirinli hakmeikap kaji phāko kaji khipākhala jiakha Goliath ngasāthuihaowa jimo. Pheikar makhuikapai Goliath ngasāthuihaowa jidai. Ithum mirinlila giant Goliath kathā leiser ko ishi ngarā. Nawui shimkhurwui Goliath nana kathei ko. Nawui individual, nawui personal wui Goliath nana katheina. Arui ngathor chi machuksei. Kaikhava theipinghaira ko Goliath, iwui Goliath hina kaji. Arui ina hāngleoda. Ya, ajakum 2025 li, i Goliath hi phungvāluila. Iwui mangāli nganingkham kahai iwui Goliath hi i phungvālui jila. Kaikhava iwui Goliath chi khi sāsāni do ajakum da khamachukla leisāra. Ishi Chekonwui shimkhur kaikhawui vanga, Achikumwui 2025 wui Goliath hi kakhanang kakazā hi ngasāhaonika da phaningleida. Kaikhanava achikum ishi shimkhurwui vang Goliath hi inaomayara kakhanepawui khangarik khangarā hi ngasāhaonika da phaningleida. Kaikhanava achikum ishi shimkhurwui Goliath hi iwui leiman ngasāhaonika chang da phaningleida. Ithum kaikhava emotional giants hoda, aja yaron ngalābingna phungda khalei emotionally ningkazat hi ngasāsāpai kho nawui giant. Wukkhanang kathei, avāva, ningchot kathei, maram kateonaolila thāda ningchot kathei, worry sākathei, ningkhanang kathei nawui ngasāsāpai. Kakhaneli doubt, ningkhamongna pemkahaiya, hi nawui phakong ngasāsāpai kho, nawui Goliath ngasāsāpai kho 2025. Ningkhamong mang. Doubts after doubts. Varena sim, Vareli seihā sāra, ana milākla, mamilākmarala, chi sure masā, doubt lei, mamimarāmana chang da. Kaikhawui vang fear, khangachee, katharin ngasāsāpai. 2025 li hiyākha ngacheeda zatvāluila. Kaikhana mental giants, or the anxiety, stress, insecurity, secure makasā, depression, ningot sālaga ningpāda kazat kazā hai ngasāsāpai. Kaikhana physical giants, ina thang haira disease, nawui phasāli kakhanang kakazā, ngashaida khalei pain, shaikashi ngasāsāpai. Kaikhawui vang school li or college li khavā eina nawui ngasānaobingna bully kasā ngasāsāpai. Katamnaobing vang, ya, i college vākha, ili manishishon kaji akha leiwo, ili ngashimshi nganao kaji mi akha leiwo, laga awui vang eina i college makāngaimana, awui vang eina lairik matamngaimana kaji ngasāsāpai. Nawui giant. Kaikhawui vang nali manukashi, nava kaonai chang na manushi khanganao, nava thaonai da nali manushi khanganaowui vang eina ningchotda, ya, i college mangai, yaruili mazangngai kaji nawui giant ngasāsāpai. Kaikhava nawui amaili pimples shok chieina mina manushida, nawui amai pimples kathā pimples mangaira da manushi chieina chili wukkhanang khuilaga, chaplaga yaruili mazanglaim, college mavāngaim, nawui giant chi ning teokhangasak ngasālaga zatpai kho. Kaikhawui vang pheisāwui problem ngasāsāpai kho shingra. Leiman hi marun kupakha, kathāra do, interest chungsang khangai, chungsangluihaira, Goliath thāda nganingkāphokluihaira, zingkum haokaphok eina, ya, i mashanrarnika kaji ngasāsāpai kho. Kaikhawui vang nawui Goliath chi addiction, nana shichinda khalei nisha, nawui mirinli pakkahaiya, mili ngashim ngashi, miwui maramli gossip kasā chonangla haira, miwui maramli khamashat, addiction, addict sāhai. Kaikhawui vang phone singlaga video game ngareo kapam, online game li addiction leihai. Kazing kathang mathei, zimiksho kashok, zimik kashok matheila, online li pamlaga earpiece sangla langpongda pamlaga thāda. Kaikhawui vang laziness, ngachang kashi, langpongda thāda, pung 9 tharāli thuilaga workshop thuisālaga zimoto eina shimli kapam chieina kazing yinluihao. Chieina ngazin phasākhuilaga sākhavai maleimada thāda piluihao. Laga pilaga mathāda kapila maning phone singthālaga pung 2 3li vāpi chieina ngathor shong mathuirar pung 10 tāli thuilui. Kazing yinluihao. Thuilui, kazing yinluihao. China nawui Goliath ngasāsāpai jida. Mazatvāpai kaji mirin, pheikar makhuipai kaji. Any bad habits, nana sāda khalei kharing kharak lungli, hi mamashungmana chang, ya, ina sāda khalei mamathāthura, mamashungthura kaji. Bad habits khalei hi, nawui Goliath ngasāsāpai kho. Na ali kathāda ngasungra khala, na ali kathāda ngamara khala. Davidna awui Goliath chili, awui pangshap eina ngasungra majima kho. Davidna Israelnaobingwui Goliath chili awui pangshap eina ngasungra da mahotnalākmana. Kala mangarābingli yo, khutlā hiyākha singlaga, chieina ngasungno da makasomana, kha khi eina kaso do. "I come to fight you in the name of the Lord God Almighty." Kazing ngalei kasā Akhava, nana manukashiya, nana kakasira Varivarawui ming singda ina nali aja na kahung katakra jida. Ningyāng maungnāmala, ishingra. Ningyāng changkhat chiko. Ithum kachungkhana iwui pangshap eina, iwui nisha chi reikhuira da hotnā chieina, mareikhuira jila. Nawui pangshap eina hotnāhaola, Varivarali chaka mamila. Kachāng akha zatvā jila. Nawui nisha chi, nana reikhuilākra, nawui pangshap eina hotnāhaira, kachāng akha zatnā ko, kachāng khani vāshung ko. Kha khangachāli hanungmihaowa ko. Khiwuivang, nawui pangshap eina kasā sāhaola. Nawui chain chiya makongluirangla. Thāda nganingphinda khaleina nana, makongluirangla, makaptārangla, aliva. Nawui pangshap eina kaptākashap maleila. Ina mamalailāk kajiya, yarsho akha. Phasāla tattoo tarākha yek. Kusamna sang, akhanāli, seiwui angchi maningmana. Chaowuila, seichuila, angchi kateopa chi hili. Thara zanglaga thāda, inaolaga. Mayar khamathāpana, mi kahak. Camp li samphang, khararchan sāi. Awui addiction hakmeikap kaji hi, mi chak mayar chak khamathā. Mawuili problem maleimara jila thāda, ngamtung mayarna shokshun, rang, mili chuishun. Camp li samphangda, khararchan kasā atam tharanli. Awui hakmeikap kaji problem khikhala jiakha, pornography addiction. Makhamathā, khamathang, khamarangwui amu khayang. Kasāng hi yanghaira jida, ana. Zingkum 16 yanghaira jida. Phaningyanglu. Laga ara chiwui eina yamshok khavai kasā hi, ngasotnaolila mahāngleng, avāvālila mahāngleng, pastor lila mahāngleng, khipāli mahānglengla. Laga cham khamangnaobingla mina theiserhaola, ari arai shābingla mina theiserhaola thāda, yang? Kha hipaili matheipaila. Normal nava, mayar mathāsei. Kha khala da awui lungli, awui lungli bathroom li amang rikhavai atam tharan kathanglaga kachap. Awui room mung zanghailaga awui phone chi singlaga kachap. Mayangseida makharar awui phasāna ngkhunhaida, mayangseida makharar. Ana hāngda phone na khani chi horkahai jida, awui pangshap eina hotnāra da, reihaora da. Addiction. Khamathang khamarangwui amu chi mayangluimara da. Horkhailāk jida, wall li horkhailāk jida awui room li. Avāvana kathāhaokhala. Khipākhali mahāngleng, ishāvā, i khamathang khamarangwui amu yanglaga okthuida lei, na mahānglengla, mahāngpaila. Chieina khala da ngathum, ngathum, ngathumlaga chap, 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 chaplaga. Yarui ngashun shongva, yaruili zangkhava normal sālāk eina zatlaga okthuirai jida. Laga camp chili ini samphang jida. Laga ili ana khararchan rākasā mi tang chili kana, naoshinao thāda so, so rāchap. Hānglu, khi problem leihaokhala sei, hānglu sei. Ojā, iwui problem hiya khipākhanala solve masāmirarmara, i khipākhalila mahānglākmana. Kha aja camp hili, ili Varivarawui manglāna ka, ili yang eina rāmatuihaira, hānghaolu, hānghaolu da. I mapampaithuda i chiwui vang eina nawuili kharāna da, rāhāngshok rāsāda. Ana hāngda yangkhavā ngalānao katong hi, khamahong eina thei jida, awui vang, awui mikli. Chiyākha zakshihao jida. Yangkhavā katong hi khamahong eina thei jida. Laga chieina yamshokki kaji hara. Iya mirinli iya normal life maringluiki jihaida, ojā da hānga ili. Iya normal life maringluiki jihaida. Mahanungluiki jihaida. Ina ngasungda khalei hiya, mapaimana. Milila mahāngleng, khipāli mahāngleng. I kathāda sālu jikhala, da chaplaga, mi tang chili kana so, so chapa. Ina ali hi khararchan hāngda, ali. David awungana, naoshinao sāda leilakha, yaokahoma sāda leilakha, awui giant chili ana, awui pangshap eina mangasungla. Varivarawui ming eina ngasung kho. Varivarali awui battle chi, Varivarali mihailaga, Varivarali submit sāhailaga, surrender sāserhailaga, Varivara nana ngamamilu, ina mangamararthura, iwui pangshap eina mangamararthura, cho Varivara nana ngamamilu da, ana Varivarawui ming eina David awungana khangasung atam tharanli, awui giant, Israelwui giant Goliath kongluihaoda. Nala chithāpaisa, da seihā sāmilaga ini ngapākahao. Ngarai kaja kho arui ngathor. Rākada khalei yaron ngalābingla, naoshinaobingla, avāva sāda khalei ithumbingla, Nana face sāda khalei giant chi, nana phungda khalei giant chi khikhala matheimana kho. Hortāphalungra. Nawui pangshap eina na ngasungra jiakha mayuilākmara. Kachangkhat yuishaplapai. Kachangkhat khaneli haophokluihaora, khangachā chi hanungthuiluihaora. Nawui Goliath chi khipākhala mamalailu. Davidna awui Goliath chili khangama atam tharan, awui pangshap eina mangamamana, kha Varivarāwui pangshap eina ngama. Hina, ina aja New Year hili nawui resolution khuingasakngai. New Year kumthar kharā eina zatvākida khalei Sunday haophok tharan ko aja khare makhuirāranglaga, Sunday kakhane marāranglaga, kakathuma marāranglaga, khare Sunday hili rākada khalei ishi member bing, pastor i zangzangna, ina khuikida khalei iwui tuilep akha chi hina khuiphokra, hina haophokra. Davidwui khararchan hina haophokra ajakum. Nawui pangshap eina ngasungra jiakha mayuimara, masākhuithukmara. Kha Davidna awui pangshap eina mangamamana, Varivarāwui ming eina ngama. Verse 46. Pāuke. Aja nali, Davidna kahāng ko, aja nali iwui pāngli horsangmida ina nali ngaphitsangra, kala nakui ina rangra, kala aja Philistinewui raimi ashangvawui angun, yongkazata vānao, kala ramsāli chishaida Israel lungli Varivarā lei kaji okathuili khalei saikorana theingasakra jidai Israel Davidna. Kateowa naoshinao, chiyākha pangshap khaleiya tui matuida yangra. Kha awui pangshapla? Awui pangshap maningmana. Iwui pangshap khikha maleimana, kha ina khokharuma Varivarā chiwui pangshap mahālāk kaja theidai. Goliathwui pangshap a matheimana, kha ana khokharuma Varivarā chiwui pangshap a theitit haiya, machuttit haiya. Aja ithum kachungkhana, nana khokharuma Varivarāwui pangshap matheithuda, nawuili rānganinghaiya giant, phaklang chili makathang khairarthu jila. Nawuili rānganinghai nawui addiction china mangāli rānganingkhamkahai atam tharanli, na chili mangasungrarthu jila. Khiwuivang, na chiwui pangshap mathei jila. Nisha china nganingkhamkahai china chiwui pangshap sākashi chi mamangmara, mashaimara, masāluimara da phaningkahaina, tarākha china machukhaira. Kha ngasotnaopa china rāhokluihaoda thāda vāthuihao, vākongluihao. Ya, tarākha chi hotnaira, masārarlākmana. Chiwui pangshap na thei jila. Athang yarshopa china, ina phone la khani horkhaira. Raihaosa da tarākha chi hotnaira. Ya, i mararphutmana, iwui phasāna pohaowa jidai. Tara kachang thāda iwui phasāna rachang shonhaoda, ina chiwui eina mayamshokrarthu. Kathāra do jidai chi. Ya? Pornography wui khamathang khamarangwui pangshap chi a thei jila. Kha Varivarāwui pangshap a malaikhok haidala. Varivarāwui pangshap a mathei jila. Chiwuivang eina, Varivarāwui pangshap matheida matheila, awui vanga, awui habit, awui zakkashi, acham aram, ana ringda khalei mirin, chipa chiwui pangshap pa china hakmeikharda thuikahai chi. Ishi ngarā arui ngathor ina hi hāngngaina. Philistinenaobing saikorawui vanga, Philistinenaobing saikorawui raimi ashangvawui angun, yongkazata vānaobingli ramsāli chishaihaida, Israel lungli Varivarā lei kaji okathui katongana theingasakra da Davidna kahāng chi phaninglu. Chi hānghai phunglaga, ana kakathuma step kakhui chi khikhala jiakha, shairong china khayitlaga, kapsai sāhao, khavaili ping da zāhao jidai. Chieina kathā, midang chirikha phaklang thāda nganingkhamei kasā, hi khipāna kathang khaira kido hi. Phaklang thāda nganinghai kasā chi kongluihao jidai, ina Bible chi pākei. Goliath fell forward while the both armies watched. Ningyāngna jidai ina hi verse nao hi. Ningyānglāk eina pākhui jiko. Goliath chi ara ting, yana ara mangā shongna konglui kathā chi. Hishong pamda khalei Israelwui raimi thingthing, hishong Palestinewui raimi thingthing khalei khani china alungthungli nganinglaga mangā shong nganinglaga Goliathli kap kathā chi, mi katongana, "Ooh," da matakhak eina ngashanna jidai. Goliath fell forward and the both armies watch. Matakhak eina yanglaga ngashanna jidai. Ningyāng maunglamla ji. Khipāwui eina khangasung do, khipāwui aming eina, khipāwui pangshap eina khangasung do? Varivarāwui pangshap eina khangasung dai. Kongluihao dai. Chieina kathā, chieina matangmanei. Khamatei step li, David then pulled the giant sword and chopped off the head of the Philistine champion. Chieina David china zang nganinglaga konglui khanaona awui ngalemli vālaga, giant pāwui khutlai chi asutlaga, khutlai chi sutshoklaga, akui rangsi khuihaowa, he chopped off his head jida, akui rangdao, rangsi khuihaowa jida. Kathā marao do victory chi? Kathā sāmarao do, Israelnaobingwui ringkaphā khamathān chi kathā sāmarao do atam chitharan? Philistine raimibingwui kakhanang sikva chi kathā sāmarao do atam chitharan? Raimi chang rai sāri sālaga nganingda khalei chi pangshap maleila, naoshinao kateowa shepherd boy akhana yaokahommanao akhana kapsei sangala akui rangmihai atam tharan, kathā sāmarao do, chili ok, chili nganingda khalei mibingwui ning phaning chi kathā sāmarao do? Kayākha ngak sāmarao do? Goliath kongkhalui atam tharan, mibing china ngaklāk eina ngashāna kaji chi, ningyāng maungna chi. Ithum katonga giants ngavāser ko, ishingra. Nawui giant chi khi do? Nashāvāla, nashāvāla? Kaikhawui vang nawui giant chi, nawui school ojā pa china sāsāpai ko. Kaikhawui vang nawui giant chi, nawui lecturer pa chi, atam kachida nali against kasā pa china sāsāpai ko. Office li nawui boss pa china nawui giant ngasāsāpai jina wo. Laga ana nali yangkateolaga nali mistreat kasā manga eina na manga makhuilengla, khanangda khalei ngasāsāpai wo. 2025 liva, nawui boss pana nali maleishi chi, leishi khuikhavai na Varewui ming eina ngasungra. Kakhaneli, nawui shimkhurli kakhanang kakazā leida khalei china maram sālaga nawui shimkhurli phaikar makhuingasakthura, manga mavāngasakthura jiakha, achukumva nawui pangshap eina, nawui kathem eina mangasungmara. Varewui ming singda Davidna rai kasā thāda nawui kazāt kashi chili kathangda khavai hotnara. Chikathā decision khuira. Yaron ngalābing, khanuithot ngasāda khaleibing, nawuili nawui ningkazāt leisākha, any kind of habit, addiction leisākha, video games, online game leisākha, chi addiction chi kathangda achuili namang masārar chi sālapai. Varewui ming eina sākhaira, masākhai masāpaimara. Chithāda zachon machipaimara. Khangachee, khayākazār, ningkateo, nawui giant ngasāsāpai ko, ishingra. Shoiluihaonika, ina hi sālaga shoiluihaiakha kathāra do? Ina exam hi attempt sālaga fail sāluihaiakha itangnaona manuishihaora. Khangacheewui vang masālengthu, give up sāhao. Mai makashā khayak zārnaida, yaruili mazang khaleng china, kumshok kumzang, kumshok kumzang, khayaklaga okthuishon, yaruili tui akhala mamatuisangleng. Laga introvert ngasāthuihao, namang zatngaithuihao, laga last liva, i ngasotnaola mangvām, ishāva ishāvānala maleishim, ili ngasotnao khipānala mangsongai, yaruibingnala ili matheimim, imang, okathuili imang, da zatda khalei yaron ngalā tarākha leida. Kathang hailu, nawui pangshap eina makathang hairarmara, Jishu Khristawui pangshap eina kathang haishapra. And this is the fight we must win. Yui phalungki kaji rai chi hina wo, ishingra. New Year hili, yui phalungki kaji rai chi hina wo. Giants like ningkateo, ina chonangla haira, giants like past mistakes, thuikahai atamli nana yonkahai. Giants like khamathang khamarang, nawui mirinli kharing. Giants like bitterness, mili ningkakhā khalei, mapheomirangda khalei. Khongnaipa chili nana mapheokhamiwui vang eina, nawui ning chingri eina machi kaji. Ava chingri eina zatthuihaira, nanava mapheomithu nawui ningli chingri kahai malei ji. Ya, seihā sāhaosa jiakha, ya, ali mapheomithuda, da phaningkhui. Seihā sāhaosa jiakha, ali mapheomi khavang eina, manglārin pheikar makhuipailaga se. Pheomihaora. Chingrihaora na. Mapheokhamiwui jail li pamhaola nava. Pheomi khaleoda na freedom samphanghaora, ningkhān samphanghaora dei. 2025 liva pheokhami, nawui ningli kakhā khalei khuishokser hailaga, ning tāphi eina zatngasakngai ko ishingra, zatpāngasakngai ko. Avāvali malung khavāt, chinaongarāli malung khavāt, ning makatun malei do, leisākha. Mapheomirang kaji malei do, leisākha. Thaklu, arui ngathor hina nali ngahānngai, 2025 li na chiphunglaga zatvāphara jiakha nawui vang chotnai. Kakapik kakhayang nawui giant ngasāsāpai. Kapik masuina thāda kapik shonao. Kathang tālu arui ngathor. Sākhaira. Chiphunglaga mavāmara 2025. Chotnai. Khanangnai. Sifanai. Khi mamei do giants nana theiko yang. Kha nana nawui giants katonga chi, it's time to rise and knock down. Nawui giants li na nganingkālaga kathang katā atamna. Give up masālāklu. Give up masāmana. Ya, iwui giant chi haknaida, upai malei mali thāda, awui ningkachāng sāranu da give up masālāklu. Ngamar ko. Ithum kachungkhana Varivarāwui pangshap matheimana. Kha nali ngasungda khalei pao pangshap chili theihaoda ngacheenaowa. Laga masālingthuda give up sāhaowa sā chi. Nganālu ina hāngga, kateowa Davidna ali ngasungda khalei pao pangshap matheisālala, ana khorumda khalei Varivarāwui pangshap chi ana theihaoda, ana Varivarāli shitkasang manga eina Davidna full confidence eina Varivarāli shitsanglaga ngasungna jiko. Nawui Varivarāli na mathei, nawui Varivarāwui pangshapna mathei. Kashā mang eina vai leila, na cham sālapai, kaphaning kakai mi ngasāsālapai, kaphaning kaila zatvāluila, nawui giant chi kaphaning kakai ngasāsāpai. Ningkachot eina zatvāluira da phaningla? Leikashi kakaiwui wuklung kachot khangashei eina zatvāluirala? No. Jishu Khristana Christmas atamli, "I have come to give you peace." Chingri kahai mikhavai kharāna. "I have come to give you great joy." Nawui khamathān chi kashung jaokhavai ina kharāna kaji hi. Nawui problem chi solve sākhavai kharāda. Jishu Khristana nali nawui rai chi ngamamikida kharāda. Hi nawui battle maningmana wo. Ithum kachungkhana ina ngasungda khalei iwui raina da khui jidala. Nawui maningmana. Hi Varivarāwui raina. The battle belongs to the Lord. Majimla Bible na. Rai chi Varivarāwuina. Vengeance belongs to God. Majimla. Athut kakhui chi nawui maningmana. Varivarāna khuira. Varivarāwui raina. Nana athut khuikhavai hotnada morei mathuisangkhavaina. Varivarāna athut khuimira jida nawui vang. Saklāk eina machuksa. Kupsangkhavai sāhaosa, ini hāngna kupsangra. Nawui mirinli Goliath khipākhala nana theiko. Kha nawui Goliath chili nana khiwui pangshap eina ngasungra, nawui pangshap sinā lupā kathem thangkhamei eina ngasungra jiakha mayuilākmara. Chiwuivang eina Varivarā ali space milu. Jishu Khristali space milu. Khristana zangpamkhavai wuklung milu. Have you any room for Jesus, majimla? Jishu pamkhavai kā milu. Nganālu ameiwui tui. Jishu pamkhavai kā mamido na. Kā mamiakha rai chi na khalatta pangshap eina ngasungshonra. Kā mikhaleoda rai chi Jishuwui rai ngasāthuihaora. Nawui rai mangasāluimara, Jishuna nawui vang ngasungmithuihaora jida. In the Romans chapter 8 wui 31 hi pālaga kupsanghaora. Romans 8 wui 31 khi kapido. Vare hi ithumwuina jiakha khipāda ithumli ngasungki kaji hi jida. Bible tui chili. Aja Tangkhul tui kathar pāliva, khipāna ithumli yangshirarkhala da hānga. Aja Tangkhul translation kathar pāliva. Kha translation kacham pā chiliva, Varivara hi ithumwui vangna jiakha khipāda ili ngasungki kaji chi, khipāda ithumli ngasungki kaji chi, jida. Ina translation chi pā chi ningchāngmeiwo. Who will stand against us if God is for us? Varivara hi iwuina jiakha ili khipāda ngasungki kaji chi. Varivara hi iwuina jiakha ili ngasungki kaji chi khipākhala rālu. Challenge da. Aja ithum kachungkhana zatda makhuimada. Varivarali ayarli hailaga, Varivara, Varivara da po jidala. Mararthura, mararthura, ili ngachonlu da po jidala, vāho jidala. No, Varivarali nawui wuklungli kā milu, zangpam ngasaklu, laga ali ngamung ngasaklu jida. Hāngda khalei pā. Varivara da vāho, marāthu, Varivara da vāho, marāthu jithao. Nawui wuklungli hosanghailaga, kāmihailaga, zangpam sanghailaga, wuklungwui chieina, ana, na hi Jishu ngasālaga, Jishuna nawui vang fight sāmiki kajina. He will fight for you. Arui ngathor, Nana phaninglaga, ya, iwui Goliath chili i mangamararthura, wukhanangnai. Ajakumla hithāda zatlāluira da phaningsākha, maningmanei, Vareli kāmilu. Let God fight for you. Kum hi mazatphokranglaga, nana decide sālu. Vareli ngasung ngasaklaga, Varewui rai ngasāngasaklaga, nawui rai ngasāsakshonrakhala, nawui rai ngasāshonrakhala. Saklāk eina machuklaga zatvāsei. Seihā sāsei.